Yn arwain y band am y tro ola heddiw. Pinball Wizard, wrth gwrs, oedd yr alaw. Pete Townsend, cyfansoddwr. Un o gynnu yn yr Who, estalwm. Allan o'r sioe Tommy. Un darn ar ôl, Meet the Flintstones ydy enw'r darn yma. Trefniant Goff Richards. Angharad Morgan ydy arweinydd band Ystra Gynfais.